kedam tang chiti ni phai krener kep arni ada por phainer kep poralom all Nilip Youth atum pen Nilip ahawar kiduk kisung aputha KAAC ke charipon CM Dr. Tuliram rong hanglapen Karbi Anglong District Commissioner Nilip Youth aphan chetong damsi chithanpon ahok Karbi Anglong ar lualong kadok kawe pen long koira trok constituency ang bong pen ke papidun nai lepute Nilip constituency dai silo Dasila bang so alam pen mathadam si all Nilip Youth matit thi hek pen ANY atum pen Nilip hawar tame kapre ka hawara long ason paprang du nang ji la pen chingthur du nang ji pumathasi KAAC CEM aphan chetong dam si chingki chethandam du lapen tu Karbi piang bong pen disi ke man cheng bang pi nirula phangcho pia phan chitame Nilip amithang hawara phan ke thek anason la pen kiun anason pen kilang dun ji la pen kacharap cheto dun ji aphan chingki chethana porahut chuning ripon Labang so kachetong dama porahut non kevang ji chitini phain koira sir kep arni all Nilip Youth asong ningkan phoke chok amhang ke thegarni katalon ponja hut kachetong dunja phan tami kachopha alu sitami pi pajir tekang Labang so along all Nilip Youth abidi sir Barnabas Killing Kwangchun bang songja tiso Rapjun bang John Killing atum penchenglong Nilip ari soija atum chetong dun rinti si Nilip hawara lo kiduki so aputhak kachethan dama pot ahut RDGP don News report KTV News